Shalom, betemu baru kitai menyadi dalam Kristus. Tuhan nang sigi amat roh lalu roh iya diatu ba dalam tubuh kitai. Amen. 2000 taun ti dulu Tuhan udah ngaga jalai ke kitai mensia iya nya jalai pulai baru ngagai Tuhan nengah Jesus Kristus. Nyadi ba sekali tu aku ngemai kitai berandau pasal Jesus ngelepaska kitai ngena darah iya ti tuchi. Baka ku madah tadi 2000 taun ti dulu Jesus udah mati ba kayu regang. Penyalah tua udah diampunka. Barang sapa nerima Jesus semua ukum patut ngi iya udah ba Jesus, udah ba dalam Jesus. Semua utai beban-beban kitai ke dulu kelia suba semua pengawa nya udah dianchur magang. Nama kebuah dianchur ngena darah Jesus. Nadai utai ulih ngelaban. Nadai utai ulih ngelaban darah Jesus. Sitan pan enda berani ngelaban kitai amen. Tang semina Jesus aja ti selalu begulai enggau kitai maya kitai merinsa, maya kitai ditipu, maya kitai ngereja pengawa iya baik manah ataupun enda manah tauka kitai tu tadi begelut tauka terbeban Jesus semampai enggau kitai. Uji kitai meratika pengawa kitai sebedau kitai ngelala Tuhan kitai berpiring ke tiap gawai tiap taun baru laban kitai ku kitai agi ngembuan adat lama. Adat lama kitai nerima adat ti diberi sitan. Selalu ku munyi tu laban video ku ke sebedau tu pan kita udah nemu bekeni gaya utai tu nyadi. Bekeni gaya pengawa sitan bekaitan enggau pasal sitan magang. Nyadi ulih darah Jesus kitai dilepaska. Barang sapa bedau ngelala Tuhan, iya agi dalam pemetang. Bisi mega Bup Kudus bisi madah, barang sapa enggai meda menyadi iya, iya agi dalam petang. Uji kitai merati maya kitai besampi. Dulu kitai madah, Apai di surga, Apai kami di surga. Enti Tuhan nyapai kitai, nama kebuah kitai ka membencikan orang bukai enggai meda cousin kitai enggai meda bala petunggal kitai enggai meda kitai tu tadi bela sama nyembah Tuhan enggai meda siko nya tadi ulih nyuman ke orang ulih muru antu jealous kitai tu tadi enggai laban tuwa ka Ka baka orang ke ditegu Tuhan deh. Tua ngai enda tua empu, tua ngai nya semua ngai enda tua empu. Pengujung iya tua ngereja ke pengawa Tuhan nitih ke peneka tua empu. Laban tua ka ngambi ba ambi ulih ari pengawa Tuhan nya ka ngulih ke nama tua aja. Nya ba pengujung iya. Nya alai barang sapa bedau ngelala Tuhan iya agi dalam pemetang. Menyadi dalam Kristus ti kitai mereti ke jaku Tuhan tu nang jaku ti idup. Jaku nya enseput jaku nya. Jaku nya ulih pejalai. Jaku nya ulih madah ngagai orang bukai. Ulih nego ati orang. Ulih nego runding orang. Kitai enda nemu nama utai ti dalam ba ati kitai. Ku aku nya tadi paling dalam. Kitai empu pun enda nemu nama utai ke paling dalam ba dalam ati kitai. Tang semina Jesus aja nemu, Roh Kudus bisi ba kitai aja nemu. Nya alai kitai anang takut laban Roh Kudus bisi begulai enggau kitai. Iya meh pengadang kitai. Nadai orang bukai menyadi dalam Kristus tang semina iya aja. Mensia udah ngaga penyalah kenyau ari Adam enggau Hawa nya kebuah iya. Nyadi dosa nya menjalar baka ku madah ngelama tu. Menjalar ngagai siko-siko orang idup ti ba dunya tu. Ketegal siko kitai tu tadi udah kamah. Nyadi mesti ka ketegal siko kitai mesti ka beresi. Nyadi utai nya mesti ka betimpal ke nya. Dia bisi pilihan. Pilihan nya nadai di tengah-tengah. Iya ka off ataupun on, nadai ba tengah-tengah. Ingat kitai menyadi, ti kitai enggau sitan, enggau sitan meh kitai. Tang ti kitai enggau Tuhan, enggau Tuhan meh kitai. Ti kitai enggau sitan kitai ngelaban Tuhan, ti kitai enggau Tuhan kitai ngelaban sitan. Kitai enda ulih main defend aja baka kitai main bol. Serang orang defend kitai, serang orang defend kitai, serang orang defend kitai. Kemaya ni kitai ka menang? Betul, Jesus udah menang ba kayu salib. Anang irau ku iya madah. Kitai udah menang. Tang kita enda tau enda tegap dalam pengarap. Nya alai Jesus pechaya ngagai kitai mensia. Jesus milih kitai mensia. Ti kitai meratika ba John bab 14 ayat 15. Nyadi kitai nadai excuse agi ka nulak pengawa Tuhan Jesus kitai meh. Tang pengawa tu enda ulih dipaksa. Enda ulih dipaksa. Enti dipaksa tauka tak nitih pia aja utai nya baka robot baka ku selalu nyebut. Baka mesin tekan aja mesin nya tadi. Iya lalu nitih nama tauka kitai. Jesus enda baka nya. Nya kebuah kitai mesti ka bisi ati digaga iya. Pilihan digaga iya. Amen. Laban mensia udah ngaga penyalah kenyau ari Adam enggau Hawa. Uji kitai meratika ba pemungkal bab tiga. Penyalah seduai Adam enggau Hawa tu tadi iya nya enda nitihka jaku Tuhan. Jaku Tuhan madah seduai tau makai semua utai ba kebun tu, ba taman tu, ba tempat tu. Tang semina siti aja anang makai buah ba tengah-tengah. Nyin bisi buah ti enda dasuh iya. Bisi utai dempa ti enda dasuh iya didempa dua iko nya. Anang makai nya. Ti seduai di makai nya dua di deka mati. Tang maya nya Sitan datai nyaru diri empu nyadi ular kena iya aaa nyarut ke runding dua iko nya tadi baka ni gaya. Sitan madah enti seduai deh makai buah tu seduai baka Tuhan nemu manah tau kena manah. Tang Jesus madah Tuhan nya tadi madah seduai deh deka mati. Uji kitai merati ke sitan tu iya empu IQ nya tinggi IQ iya nya. Tang Jesus madah ngagai kitai enda tau ne nitih ke nama utai ke deka Tuhan. Iya nemu agi ari kitai, iya nemu agi ari sitan. Menyadi dalam Kristus. Sitan tauka antu enta deh bala orang nya tauka malaikat udah ngelaban perintah iya ba surga. Kitai empu nemu utai pasal nya. Bab tiga nya tadi mandangka pengawa tauka dosa ti digaga Adam enggau Hawa enta deh. Enda ninga nama utai ku Jesus, nama utai ku Tuhan. Nama reti dosa? Dosa nya senang aja. Reti dosa nya ngelaban jaku Tuhan, ngelaban perintah Tuhan, ngelaban peneka Tuhan. Ngai ninga ke jaku Tuhan. Enda nemu juluk ati Tuhan. Semua utai nya betentangan magang. Nya aku selalu madah masa tu ngambi kitai selalu di refresh kitai empu minda runding kitai. Baka kitai meda ba pemungkal ba empat ayat lapan. Udah nya Kain bejaku enggau menyadi iya Abel, Aram tua ke babas. Lebuh seduai iya dibabas, Kain ngamuk lalu munuh menyadi iya. Nama kebuah iya munuh menyadi iya? Abel nya tadi. Tuhan rindu ke piring Abel tang enda kiruh ke piring Kain nya tadi. Ari nya Kain tu tadi enda nyamai ati chemburu meda Tuhan tu tadi rindu meda aaa piring Abel tu tadi. Iya rindu ke piring Abel tang Tuhan madah ngagai Kain. Nama gamal nuan tak redu-redu. Ukai ukai tinda nya tadi nuan ngaga pengawa ti betul meri piring. Anang nuan aaa nganu tauka enda nyamai ati tauka jilis kini chemburu ku kitai. Ngai ke sitan. Ngai ke sitan tu tadi ba ami ulih ba kitai. Reti nya kitai muka pintu ngagai sitan. Sitan udah ba pintu, ku iya. Nya alai ku iya, lebuh Abil tu mati, aku neruska agi. Dia Kain tu tadi uhh madah kediri empu iya baka ni aku ka keluar enti utai tu nyadi tu masa tu ku iya. Tang Tuhan amat amat pengasih tang sebedau nya bisi tesebut iya ngagai Kain. Orang sigi enda munuh deh ku Tuhan. Diberi Tuhan tanda iya nyentuk ke iya idup nyentuk ke mati meh iya. Uji kitai mereti taja pan kitai ngelanggar adat Tuhan, konsep Tuhan, kerajaan Tuhan, Tuhan tetap meri kitai jalai menyadi dalam Kristus. Tuhan tetap meri kitai pejalai. Tua enda tesangkut, iya meri tua jalai kena tua bejalai nuju iya. Tua enda teterap laban Roh Kudus bisi ba tua. Nadai utai ti ketakutka kitai enti kitai dalam Tuhan. Pengerindu nya tadi, pengasih Tuhan nya tadi ngapuska penakut dalam tua. Sitan siti strategi iya ti amat-amat bekesan ngagai sida Kristian, sida ke ukai Kristian nya, nya sigi tudah didempu iya. Iya kalah lang 80%, 70% enta deh. Kena iya ngelaban bala orang nya, iya nya ketakutan. Dalam Tuhan nadai penakut. Nya malai tua mesti ka idup nyadi korban ti bebau harum ngagai Tuhan kitai. Iya nya tua mesti nitihka adat Tuhan badu berunding kediri empu, berunding nama utai ke ba atas ku Tuhan. Ukai berunding ke deka tua. Enti tua ka meda sampi tua didinga Tuhan, disambut Tuhan, digaga Tuhan nyadi nitihka peneka tua pastikan tua nyadi nengah jalai Tuhan. Enti nya ke deka Tuhan, nya ke deka tua. Enti nya ke dengai Tuhan, nya ke dengai tua. Nya malai iya madah nyadi siti roh. Nyadi siti roh. Menyadi dalam Kristus, pembunuhan keterubah iya nyadi ba Kain enggau Abel. Dia Sitan bekuasa dia. Tang Tuhan nemu utai tu gerinti nyadi. Tang ika meda bekeni gaya ati kitai. Laban iya ngelakka kitai tu enggau pilihan menyadi dalam Kristus. Kitai ulih meratika dia kuasa pemetang mula ari kelia. Sigi te hari nya, sigi te hari Adam enggau Hawa. Dosa nya sigi te ari Adam enggau Hawa. Kingat kitai menyadi nya Kristus, menyadi Kristus. Pengingin mensia nyau jai. Sempekat lama, taja Tuhan udah ngasuh ai bah, pengawa jai tetap nyadi. Menyadi dalam Kristus, ti kitai mereti ba sempekat lama ba zaman Noah. Dia Noah enggau bala iya eh Noah enggau anak iya bala ke dipilih Tuhan nya tadi enggau semua nama nya utai tupe tadi deh begulai magang dalam siti. Nama nya dalam sai utai nya digaga Noh dasuh Tuhan laban Tuhan deka munuh semua mensia laban iya udah nesal. Iya udah nesal ngaga kitai mensia. Nya alai ari zaman Noh nya tadi kitai tu betumbuh tumbuh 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 nyadi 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 kitai tu beranak betelesak. Tang maya nya Tuhan sigi Nadai betulak ansur agi. Ti aku udah nesal aku tetap ngereja pengawa tu. Mati kitai tetap mati. Mayuh mati lemas magang semina nuh enggau bala iya aja enda mati. Kitai meratika pengawa Tuhan. Tang bisi ba wahyu pengawa Tuhan ka datai ila lebih agi ari nya. Aaa nyadi nya kita ulih meratika video aku ke udah ti ila enti ku aaa meratika pengawa Tuhan ba wahyu ba Bup Kudus meh. Sampi ka aku pasal ti bese nya. Kitai bedosa ngelaban Tuhan. Kitai udah enda ngasika jaku Tuhan. Laban, enti tua ngasika jaku Tuhan. Enti tua meretika ba John bab bab 14 ayat 15, Enti kita rinduka aku, kita deka ngasika pesan aku. Enti kita rinduka aku, kita ngasika pesan aku. Enti kita rinduka aku, kita ngereja pengawa aku. Enti kita rinduka aku, kita nemu juluk ati aku. Enti kita uhh rinduka aku, ba dia anu aku, ba dia pun anu kita. Ke nya jaku tadi deh. Ba John bab 14 ayat 15. Tang kitai udah nulak Jesus anak dikesayau Tuhan empu dikena nyelamatka kitai. Menyadi dalam Kristus, Tuhan tetap sama dulu, diatu enggau belama iya. Tuhan enda kala berubah. Menyadi dalam Kristus, Sitan enda ulih memiliki tua, tua bisi Roh Kudus. Tang iya ulih mempengaruhi runding enggau ati tua. Naka ulih iya iya ngereja ke kitai. Ti kitai bisi madik, ti kitai bisi apai indai tauka kaban belayan tauka cousin ti baka orang nya enda ngam-ngam enggau Tuhan, enda betul-betul enggau Tuhan. Reti nya peluang sitan nya besai ba sida iya. Nama kebuah? Ambi ke banding kelalu kereja busy ngiga duit. Bah bekeni enggau Tuhan deh di belakang ke lebuh tuan nyuka parai tuan nyudah garik garing-garing ba katil enti seput ka padam baru tuan madah oh Tuhan tulung mih Tuhan tu. Asai ka kitai menyadi dalam Kristus. Bekeni asai tuan ditundi berapa belama. Baka tu bisi pangan uhh aku mencintaimu, aku sayang padamu ku iya. Maya tu bisi duit aja ke nya. Nadai tu duit nege iya lalu nganu tua. Iya lalu begiga ku orang bukai. Bisi tu duit nege datai baru iya hinggap ba tua. Tua enda ibuh laban tua pengasih. Nya alai ku iya datai diberi tua baru. Iya tua nadai iya ringat ke ngiga orang bukai. Mansang baru iya tu bisi duit. Baka nya baru Jesus pun sama. Iya nemu sapa kitai. Lebuh nuan minta berekat aku meri, ku Jesus. Tang lebuh nuan enda kiruhka aku nuan dah diberekati, aku pan agi dia meretika nuan. Tang lebuh situn sitan datai ngelaban nuan, udah nya tadi kitai tu nyu nyu alah dik ngangauka aku baru, ku Tuhan. Keni asai kitai ditundi ke bansa nya. Pedis ati kitai ditundi masa nya. Tang taja pan pia bisi kebuah Tuhan Jesus munyi nya. Ukum ti nganti kitai iya nya ukum meruan belama iya nadai ngetu. Nama kebuah? Laban Jesus orang ti meruan belama iya. Kitai mega udah nulak Roh Kudus ti ba dalam tubuh kitai ngelama tu. Enti tuan enda ninga ti ku Tuhan. Tua nulak Roh Kudus. Amen. Kitai udah nitihka pengingin dunya ti nutup mata roh kitai. Menyadi dalam Kristus, mayuh ku meratika orang begiga ke duit, kereja, gaji udah beribu belas ribu. Tang nadai kebahagiaan. Nadai penyamai dalam pengidup. Ati iya nya tadi kasak-kasak. Ka kiya ngai nyadi, ka kitu ngai nyadi. Bereti kita enda nemu ti aku. Nadai kesenangan hidup peda ku. Tuju ati enggau runding kita tu penting menyadi dalam Kristus. Ti tu enggau Jesus, tu berunding nama utai ka ka Jesus. Tu berunding nama utai ke dibisi. tauka berunding nama utai ba atas, ku Jesus madah. Nama kebuah tua enggai enda netap diri enggau Tuhan? Ukai nama. Ketegal penyalah tua dulu, Tuhan meri anak Jesus Kristus ngagai kitai. Ti kitai meretika ba John bab tiga ayat 16. Laban Allah Taala balat rinduka dunya. Nya alai iya meri Anak Tunggal iya ngambika genap iku orang ke arapka iya enda mati, tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Nadai iya madah, Ti kita pechaya ngagai Jesus, kita nadai bulih nama-nama meh. Nadai, nadai madah ke nya. Tiap iku orang perchaya tauka arap iya enda mati. Tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Bulih pengidup ti meruan belama iya. Nya utai ku Tuhan. Enti Tuhan besemaya tau dipegai kitai semaya iya nya menyadi dalam Kristus. Laban ti ti besemaya utai nya sigi nyadi. Jaku iya nya sigi nyadi. Nya malai lidah kitai tu bahaya menyadi dalam Kristus. Iya mit aja tang iya ulih ngasuh orang bebunuh. Tang iya ulih ngasuh orang nya bekuasa. Iya mit aja lidah nya tang iya baka api. Baka ngisap kitai ketik kitai baru dah abih ngisap ngagai utai ke kering. Mula berasap mih makin balat makin balat. Udah nya tadi nya abis utai nyin. Dempa api ketegal nya aja ketegal setik pia aja nginsap udah abih tadi. Ke nya mega jaku Tuhan tu enda tau sesengapa. Jaku kitai bejaku enggau orang bukai enda tau sengapa makai kitai diri empu. Kitai dihakim menurut aaa perkataan nama nya tadi gaya kitai baka ni kitai idup ba dunya tu. Bisi kena kitai ngereja pengawa Tuhan bisi bisi kena kitai ngembuan ati ngiga Tuhan kitai. Nya utai ku aku. Aram kitai meda ba Galatia bab tiga 13 ayat 14. Kristus nembus kitai ari sumpah ti dibai adat, laban iya udah nejuka diri ditinggang sumpah ngarika kitai. Laban endang udah ditulis, Tulah meh semua orang ke digantung ari kayu, ngambika ulih Jesus Kristus berekat ti diberi ngagai Abraham tau diberi ngagai orang bansa bukai, ngambika kitai ulih pengarap tau nerima Roh Kudus ti udah disemaya kia. Ketegal kitai menyadi dalam Kristus, Tuhan meri Jesus ngagai kitai. Ketegal kitai, ketegal pengasih iya, semua adat ti dalam ti lama, adat kitai iban ti lama udah di rubuh ke magang. Semaya semaya kitai enggau bala antu, semaya semaya kitai janji tauka sumpah kitai dulu kelia. Semua utai nya nyupuntan magang, enda nyadi magang. Ketegal tuan nerima Jesus. Ketegal Jesus ngelepaska tua enggau darah iya ti tuchi. Tanpa darah, dosa kitai mensia enda ulih dibuai. Sepekat lama mandangka pengawa Jesus bedau datai. Ayu iya aja. Baka kitai meda bala nabi tauka bala orang ke dipilih Tuhan setaun sekali ngejung nama nya ngejuka piring meri piring ngagai Tuhan sebagai penghapus penghapus nama nya dosa kitai. Tang nya setaun sekali nama reti nya tadi nya semina ayu aja ngena darah haiwan ngena darah ketupi kitai deh. Tang Jesus nurun ngena darah iya empu. Once for all. Sekali dalam semua ku iya madah. Kitai tu udah dituchi ketegal kitai bisi pengarap. Ingat menyadi dalam Kristus, tegap dalam pengarap. Nya selalu disebut ku, tegap dalam pengarap. Ti enda ketegal Jesus, semua pengawa kitai ke dulu suba kitai agi jai, kitai enchuri, kitai butang, kitai bejaku bula, kitai pemangah. Runding kitai tusut, ati kitai enda manah, kitai jealous enggau orang. Kitai nyu beli, kitai nyu mapap ketegal pengawa adat kitai ke lama entara laban sitan bekuasa menyadi dalam Kristus. Datai ke diatu, barang sapa enda nerima Jesus agi ba dalam petang. Taja pan Jesus udah muka jalai, udah mayar ukum ti patut ngan kitai entara. Ukum ti patut ngan kitai entara diberi ngagai Jesus, udah dibayar Jesus. Ngena darah iya empu, kitai udah dilepaska. Tang barang sapa enda ngelala Jesus agi dalam pemetang. Barang sapa enggai meda menyadi iya siku pun mit pan besai pan tuai pan agi dalam pemetang. Ka berapa taun iya, ka berapa ka bekeni iya madahka firman Tuhan ngagai orang bukai enti iya agi bisi enda nyamai ati enggau kaban iya, cousin iya, menyadi iya, parent iya tetap agi dalam pemetang. Standard Tuhan tu tinggi, runding Tuhan tu tinggi. Runding Tuhan enda baka runding mensia. Runding mensia limited tang runding Tuhan nya tadi enda ulih enda ulih ditemu kitai kelalu mayuh menyadi dalam Kristus. Nya alai ulih pengarap tau nerima Roh Kudus ti udah semaya ke iya. Enggau pengarap aja menyadi dalam Kristus semua utai tau nyadi. Roh Kudus nemu ni bagi orang ke betul betul nerima iya ngiga iya laban iya udah madah. Enti kita ka tetemu ka aku, kita mesti ngiga aku enggau nama ku iya enggau segenap ati enggau segenap runding enggau segenap semengat kitai. Semengat runding ati kitai berabis abis kitai begiga ke iya. Baru kitai betemu ke baka ke ngiga intan kitai ngiga iya. Nya malai aku selalu nyebut Jesus enti ba aku iya nya seput aku. Enti aku ka bejalai aku enda ulih ninggal ke iya, iya tetap enggau aku. Ke nya menyadi enti ku madah Jesus tu seput aku reti nya hubungan aku enggau iya dalam kira penemu nya tadi enda ga ngumbai iya bisi enda ga ngumbai iya nadai tang Jesus meri kitai penemu nya ti keka iya laban iya ka kitai bekuasa ba dunya tu. Amen. Iya ka kitai bekuasa ba dunya bekuasa di dini endur kitai ngindik pala sitan kitai ngindik bala anak anak tauka antu antu ti ngasuh kitai tu tadi. Charut penemu runding nyu bangka nyu mapap enta deh nya nyu nyebut nya baru enta deh ati kitai nyu enda betul. Amen. Kitai mesti nemu nya anak Tuhan mesti nemu nya. Nya mih nama kebuah kitai meda ba bup Isaiah bab 53 ayat tiga sampai semilan. Kitai udah mechat sereta nulak iya. Iya udah nat kediri merinsa sereta pedis. Nadai orang deka malik ngagai iya. Kitai enggai ibuhka iya lalu ngaga iya baka orang ke nadai guna. Tang iya nanggung pemedis kitai. Iya nanggung pemedis kitai. Iya nyu baka ke orang enda nadai menyana. Tang iya nanggung pemedis kitai reti nya ukum ti patut ngi kitai diberi ngagai iya. Iya ngesan ukum nya. Iya ngema ukum kitai. Nya kebuah iya mati ba kayu salib. Sekumbang utai nya ti nyadi, kitai ngumbai pemerinsa iya nya ukum ari Allah Taala. Tang iya bakal ketegal dosa kitai, lalu iya dipalu ketegal penyai kitai. Kitai digeraika ulih ukum ti ditatka iya, reti nya Jesus ngaga jalai. Lalu ulih bakal iya kitai digeraika ketegal pengawa Jesus nya tadi darah iya nuchi kitai lalu kitai digerai ke dalam Jesus, dalam roh. Semua kitai tu baka jelu bedus ti tesat. Amen. Bela bejalai ngatika diri sebedau ngelala Jesus. Lalu Tuhan udah mangaika penyai semua kitai ba Iya. Rega ti patut ti diberi ngagai tua udah diberi ngagai Jesus. Ukum ti paling bisa paling pedis enta diberi ngagai Jesus. Nya meh kebuah iya datai. Orang ti gerai sigi enda memerlukan dutur. Tang orang ke sakit, kitai semua tu sakit. Sakit nama? Laban enda ngelala Jesus, sakit kitai agi dalam pemetang. Orang balat amat kasar enggau iya, tang iya natka nya enggau ati ti baruh. Natka nya enggau ati ti baruh chukup tusah menyadi dalam Kristus. Chukup tusah. Iya nadai bejaku seleka baka anak domba ti baru deka disayat, baka bedus ti baru deka dikukur. Iya nadai bejaku seleka. Iya ditangkap, diukum, dibai ke bukai lalu dibunuh, lalu nadai orang deka ipuh. ke utai ti nyadi ba iya. Iya dibunuh ketegal dosa sapa? Dosa kitai. Kingat menyadi, ulih darah iya kitai diselamatka. Iya dikuburka begulai enggau orang ke jai, orang ke jai. Dikuburka begulai enggau orang ke kaya, orang kaya. Taja pen iya nadai udah ngereja penyalah tauka bejaku bula. Menyadi dalam Kristus. Enti ba Taman Getsemani nya, iya ulih ngangauka malaikat iya. Enti Jesus tu ka, tang nama kebuah iya enda awak ke pengawa. Utai ke ka nuan apai nyadi ba aku. Tang ukai ketegal aku, ukai peneka aku tang awak semua tu nyadi nitihka peneka nuan, ku iya nganu apai iya. Enti ulih lari ke chawan tu beri ke tisi. Enti ulih chawan nya nya darah tauka lambang iya ngereja ke pengawa iya kena iya muai dosa kitai ngaga jalai kitai. Enti ulih kelaung ke ari aku. Tang udah nya Jesus madah ke diri empu ti enda pia nadai guna aku nurun kitu ku iya. Nya alai awak ke neka nuan nyadi. Tiap kali kita dituntung penusah sebut awak ke neka nuan nyadi Tuhan ukai peneka aku. Lebuh tu ngereja pengawa Tuhan tuan ai duit sebut Awak ke peneka nuan nyadi Tuhan. Ukai peneka aku. Lebuh tu ngereja pengawa Tuhan, kitai enda berasai secara tidak langsung berekat datai asai ke enda. Ai nama ku nadai pungkang duit. Makai orang makai ga aku, kenyang orang kenyang ga aku. Enda berasai tak nyamai ja asai ati ku tu tak nyamai aja. Pemeri Tuhan enda baka pemeri dunya. Kadang-kadang kitai minta duit minta pekerjaan iya meri kitai ketenangan dalam ati. Ulih kitai meratika nya? Nya utai ku aku. Menyadi dalam Kristus, Jesus enda kala bula. Jesus patut dipuji. Iya patut disembah kitai. Iya apai kitai. Sekali iya bejaku tua patut. Nunduk diri empu nama kebuah. Tiap kali bejaku ukai semina bejaku tang jaku iya nya kuasa. Bisi siti ti ditulis dalam bup kudus takut ka aku buru meh antu iya deka lari. Nama kebuah lebuh tu takut ngagai Jesus ukai tuang laban tu sitan nya. Kuasa Jesus ti ba tua nya tadi ne laban utai tu mesti ka bisi tindak balas deh. Enti Jesus nanya tua, tua patut madah ga Jesus enti ku ngena deh ka deh. Tua mesti nyebut au baru te nya nyadi. Ingat kitai Lot uhh enggau bala iya diau ba ba siti tempat Sodom enggau Gomora penuh enggau sexual immorality dia. Pengawa-pengawa sek ti enda manah. Tuhan ka ngancur ke tempat nya. Tang nama ku malaikat nya, kami nadai ulih ngaga nama-nama. Enti nuan enda lari ari tempat tu, laban Tuhan ngasuh Lot nya tadi lari ari tempat nya. Ti enda pia kami enda ulih ngaga nama-nama, ku malaikat nya. Puji Tuhan, uji kitai meratika. Nya mih. Au ke Lot, kami lari tang beri meh kami tu tempat tu ke semak iya ke da jauh ari tu tauka tempat kin agi, ku iya. Au meh ku malaikat nya. Au iya pun lalu kin. Utai nya lalu terjadi dia. Aa nya meh utai tu ngan ne bejaku. Ti siku nanya tu mesti nyaut enggau au. Ke nya iya ulih kitai merati ke nya. Nya meh kadang aku selalu kering ti ku nanya orang. Bedau nyebut au enti baka em au angguk pala iya. Agi ka tanya ku sekali da iya. Nyu nyebut au meh ambi meh baru aku bejalai baru aku ngereja pengawa ke disebut ku nya tadi. Nya ke betul iya nyadi dalam Kristus nadai rugi nyembah Tuhan. Nya meh aku selalu nyebut tegap dalam pengarap. Tegap dalam pengarap. Basic tuan tungam titih ke orang ke udah bepengarap. Titih meh jaku Jesus, titih meh jaku Tuhan kitai. Enda lebu menyadi dalam Kristus. Tua kereja ulih ngelebu ke tua. Pengawa nya berisiko ulih meri tua mati. Tua ngereja pengawa nya ka penda tua ngiga duit tang lebuh tua ngereja pengawa Tuhan nadai kala lebu. Nyin hadiah ila ba atas din. Amen. Jesus enda kala bula enda kala ngelebu ke orang ke ngereja pengawa iya. Indah siko pun orang meri secangkil ai ngagai murid iya, utai nya deka dibalas nya ila. Deka dibalas iya baru enggau manah. Baru meri secangkil ai aja ngagai murid iya. Ngagai bala iya. Nya menyadi dalam Kristus. Dalam pengawa uhh Tuhan tu tadi deh. Tua mesti ka nemu juluk ati iya, peneka iya. Lalu enggau nya tadi tua mesti ka tan ngenan pemerinsa. Tua mesti ka nyerah diri secara total ngagai iya. Befikir ngereja pengawa iya aja. Dalam Tuhan tua enda ulih befikir ka ngereja pengawa tua empu. Ok aku ka ngiga duit aku ka tu umur aku 30 aku ka tau begitu aku umur 40 aku begitu 50 aku tu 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 manah. Nya manah. Tang enti tua ngelebih ke utai keka tua empu ari ti keka Tuhan aku enda setuju nya enda manah. Laban Enti tu bejalai nadai Tuhan, tu gerinti labuh. Laban sitan sigi ngiga orang mesti nya deh. Tu nadai pilihan agi. Enti kitai nyunggai enggau Jesus, nadai pilihan agi kitai. Nya meh baka kitai ke main bol. Defend nya serang orang defend kitai serang orang defend maya ni kitai ka menang. Lebuh kitai defend kitai lalu terus nyerang. Pasuk ke kitai gol satu kusung, dua kusung, tiga kusung. Anang alang-alang kitai menyadi dalam Kristus. Pedih, pedih alang-alang baka kitai ke ngirup. Enti kitai ngirup alang-alang iya semingau enda semingau enda empai entu nyadi utai, empai ulih bejugit mesti ka ngirup. Nyuna tulih tangkat kediri. Bejugit meh nyadi baka nya anang alang-alang. Enti ka mabuk, mabuk sekali. Enti enggai ngirup, enggai ngirup sekali. Sempama iya. Nya meh aku madah ngagai kitai menyadi dalam Kristus tegap dalam pengarap. Enda lebu nyembah enggau muji Tuhan. Amen. Sehari tu kitai udah ngereja penyalah, kemari kitai ngereja penyalah, jampat kitai minta ampun ngagai Tuhan. Laban nya pengawa sitan ti ngasuh kitai mesti nya. Pengawa sitan tu enda tentu kadang kitai enda sedar. Selalu besampi minta ampun Tuhan baka nya. Mesti ka baka nya. Ti enda baka nya tadi tua ju majak tenglam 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 api roh kudus tu majak mit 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 mit. Ujung ujung tua nadai nama keinginan ngereja pengawa Tuhan. Paling bahaya menyadi dalam Kristus. Sitan ngambi keinginan dalam ati tua. Tang ulih darah Jesus. Ulih pengawa ti gaga Jesus ba kayu regang tua diselamatka. Ukai ketegal pengawa tu empu tang ketegal pengawa Jesus. Utai tu percuma diberi ngagai kitai menyadi dalam Kristus. Percaya meh laban Jesus udah ngelepaska kitai ngena darah ti tuchi dulu suba. Aku arap kitai nerima sereta ngerejaka pengawa Tuhan dalam pengidup kitai. Ukai semina ba gereja, utai tu 24 jam idup di dalam kerajaan Tuhan, idup di dalam jaku Tuhan, nitihka jaku Tuhan, taluk ngagai jaku Iya. Nya akuilah semua jalai kitai tu tadi akui nama nya kitai mesti ka ngaku nya tadi iya mesti ka enggau kitai. Baru ti nya bejalai enggau lanchar semua. Amen. Terima kasih ngagai Tuhan laban kita udah ninga ke jaku Tuhan. Aku selalu madah anang merening aku tang jaku ke dipansut ku nya tadi dinga enggau manah. Kelebih agi enggau jaku Tuhan nya tadi dinga enggau manah. Amen. Terima kasih nangka tu dulu. Aku percaya runding enggau ati kita diubah oleh Tuhan diatu mega. Aku besampi nadai utai ulih ngachau ulih ngerau kitai laban kitai anak Tuhan. Kitai nemu chara kena ngelaban utai nya. Kitai anang nerima ari achuk sitan runding kitai. Ati kitai achuk sitan. Iya meri kitai tu tadi kabar-kabar angin ti bula-bula. Iya meri kitai tu tadi runding-runding ti nipun bala bala kaban diri empu cousin. Anang nerima. Sida iya ulih ngereja pengawa nya tang kitai anang nerima nya. Amen. Terima kasih. Selalu ku madah tegap dalam pengarap. Bye.